E hoa here mā, ʻia ora na faʻahou ā tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie mahana ʻāpī, teie mahana nehenehe roa tā te Atua i hōroʻa mai nō tātou. Māuruuru atoʻa i te Atua i te aho ra tāna i vaiiho mai i roto i tō tātou tino nei. E māuruuru i te mau maitaʻi atoʻa tā tātou e fāriʻi nei i te mau mahana atoʻa o tō tātou nei oraraʻa. Māuruuru i te ʻāmuiraʻa mai i roto i te faʻanahoraʻa nā tātou, i te tuatāpapa ʻāmuiraʻa tātou i te parau a tō tātou Atua, nā roto iho ā rā i te tuhaʻa o te haʻapiʻiraʻa tāpati tā tātou i mātau maitaʻi. E nō reira, ʻia ora na ʻoutou, tō Niʻa Mataʻi nei, tō Raro Mataʻi mā, tae noa atu i te pae Tuamotu, Tuhaʻa Pae mā, e tae roa atu i te mau pae Nuʻuhiva mā, ʻia maitaʻi roa tātou i roto i te fārereiraʻa nō tātou i teie poʻipoʻi ʻāpī nei. ʻIa ora na atoʻa ʻoutou i roto i te mau fare utuuturaʻa maʻi, fare tāpeʻaraʻa, i niʻa iho i tā ʻoutou mau vāhi ʻohiparaʻa, i te mau vāhi atoʻa e taeʻahia atu nei i te haʻapurororaʻa te reo o te tiʻaturiraʻa, ʻia nehenehe te Atua ʻia haʻamaitaʻi mai ia ʻoutou pāʻatoʻa. E nō reira ʻoutou atoʻa e ʻāpeʻe mai nei i te faʻanahoraʻa, nā niʻa iho i te tahua natirara, i rāpae aʻe ia Pōrīnetia atoʻa, e haʻamaitaʻi atoʻa mai te Atua ia ʻoutou atoʻa, ʻoutou e mātaʻitaʻi mai nei, ʻoutou e ʻāmui mai nei i roto i te ʻāparauraʻa nā tātou i te parau a tō tātou Atua, ʻia nehenehe te Atua e tauturu mai, e ʻia haʻamaitaʻi mai ia tātou pāʻatoʻa. Nō reira, hou tātou e haere mai i niʻa iho i tā tātou tumu parau nō te poʻipoʻi ʻāpī nei, faʻaoti atu vau i tō tātou pureraʻa. Tō mātou Atua mana ʻo Iehova i te raʻi teitei, māuruuru maitaʻi ā e tō mātou Atua, nō te taime tā ʻoe i hōroʻa ia tātou, nō te tuatāpapa ʻāmuiraʻa tātou i tā ʻoe ra parau, ʻia nehenehe te mau parau ʻia faʻaroʻohia mai, ʻia nehenehe te mau parau ʻia ʻapohia mai, te mau parau faufaʻa rahi roa tā ʻoe hinaʻaro nei e hōroʻa mai nō mātou, e haʻapiʻiraʻa nō mātou tātaʻitahi, ʻia nehenehe mātou ʻia ʻite e aha te mea tā ʻoe hinaʻaro mai nei ia mātou, te taʻata nei tā tō ʻoe rima i hāmani. Nō reira e tō mātou Fatu, ʻia nehenehe teie tuatāpaparaʻa nā mātou i teie poʻipoʻi, ʻia arataʻihia te reira i te mana o tō ʻoe ra Vārua Maitaʻi, tā mātou e tāpura nei ʻia pārahi mai, e ʻia tauturu tātaʻitahi mātou ʻo iho nei, tō taeaʻe Mauna, tae noa atu i tō mātou nā ʻorometua Noho, tae noa atu i tō ʻorometua Hereia, e ʻia tauturu mai ʻoe ia mātou pāʻatoʻa, i te taime tae noa atu i te taime e faʻaoti atu ai te tuatāpaparaʻa nā mātou i tā ʻoe ra parau. Nō reira, tauturu mai tō mātou Fatu, faʻaʻore mai i tā mātou hara, i te iʻoa o Ietu tō mātou ia Faʻaora mau. ʻĀmene. Nō reira, hoa here mā, i te poʻipoʻi nei, e tē ʻoaʻoa nei ā tātou i te fāriʻiraʻa mai i tō tātou nā ʻorometua, tō ʻorometua Hereia, ʻia ora na maitaʻi i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī nei, i roto i teie tuatāpaparaʻa nā tātou i te parau a tō tātou Atua. ʻOia, māuruuru maitaʻi taeaʻe Nevada, ʻia ora na atoʻa ia ʻoe i teie poʻipoʻi ʻāpī, ʻia ora na taeaʻe Mauna. E tō tātou ʻorometua Noho, māuruuru maitaʻi i tō tātou fārereiraʻa, hou atu ā tātou, nō te ʻāpeʻe mai, tāmau maitaʻi mai, i roto i tā tātou mau faʻanahoraʻa i te mau mahana atoʻa, e tē ʻoaʻoa nei au i te fāriʻiraʻa ia tātou pāʻatoʻa, i roto i te aroha o tō tātou Atua, māuruuru maitaʻi tō tātou tāpaparaʻa mai, māuruuru maitaʻi tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī. Māuruuru, māuruuru maitaʻi tō ʻorometua Herehia, ʻoia, ʻia ora na atoʻa ʻoe tō ʻorometua Noho, e māuruuru faʻahou ai ia tātou i roto i te fārereiraʻa nō tātou i te poʻipoʻi ʻāpī nei. ʻIa ora na maitaʻi roa tātou i te aroha o te Atua, tō tātou, ia ʻoe e taeaʻe Nevada, māuruuru i te Atua i te fārerei-faʻahou-raʻa i teie mahana, tae noa atu i tō tātou ʻorometua Herehia, tae noa atu i te taeaʻe Mauna. Tātou e ʻāpeʻe tāmau mai nei i roto i te mau taime, parau tātou e taime faʻatiʻatiʻaraʻa i te parau a te Atua, tē riro e māʻa vārua aʻe nā tātou, te faʻatāmaʻa i tō tātou faʻaroʻo, e te ʻāpeʻe atoʻa ra ia tātou i roto i tā tātou mau faʻaotiraʻa, tā tātou mau māʻitiraʻa. Nō reira māuruuru, e maitaʻi roa tātou i teie mahana. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi tō ʻorometua Noho, ʻoia, ʻeiaha tātou e haʻamoʻe atu ai i tō tātou taʻata haʻapaʻo pitopito, ʻoia hoʻi tō tātou ia taeaʻe Mauna, nō te mea e tuhaʻa faufaʻa rahi atoʻa teie tāna e haʻapaʻo nei, e ʻia nehenehe ā te Atua e tauturu, e haʻamaitaʻi atoʻa iāna, i roto i te mau tuhaʻa atoʻa tāna e rave nei, i ʻō nei i te pū rātio nei. Nō reira, hou tātou e haere atu ai i mua, i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa nō teie mahana nei. E ani na vau i tō tātou ʻorometua Herehia, nehenehe ānei ʻoe e rave mai i te tahi mau manaʻo pūʻohuraʻa nō te haʻapiʻiraʻa tā tātou i hiʻo mai inanahi nei. Māuruuru maitaʻi. Ia, māuruuru maitaʻi taeaʻe Nevada, ʻia au tā tātou arataʻiraʻa i te roaraʻa o te hepetoma, ʻoia hoʻi te parau ia nō te taime fārerei i te Atua. Haere mai te Atua e paraparau ia Mōte, fārerei, paraparau ai rāua, i roto i te piʻiraʻa, i roto atoʻa teie ʻōpuaraʻa tā te Atua e ʻōpua nō te faʻaoraraʻa mai i tōna pupu taʻata mai roto mai i te faʻatītīraʻa i ʻAifiti. I ananahi nei, ʻua parau, ʻua tuatāpapa tātou, ʻua taiʻo atoʻa mai tātou te tahi mau ʻīrava i roto i te puta Exodo i te pene 4, hau atu ā, te tumu parau ia nō teie nau ʻōtohetoheraʻa e maha tā Mōte i faʻahiti i te Atua, ʻo tei riro ei haʻapiʻiraʻa atoʻa nō tātou, i roto i tō tātou oraraʻa, ʻia piʻi mai te Atua ia tātou. E ʻua hōroʻa mai te Atua te mau faʻanahoraʻa atoʻa, e te uiraʻa, te ʻāpeʻeraʻa mātāmua, ʻoia hoʻi terā ia uiraʻa i uihia e Mōte i te Atua, ʻo vai hoʻi au, ʻo vai hoʻi au, e tono ʻoe iāʻu i ʻAifiti. ʻĀpeʻeraʻa mātāmua, tei niʻa ia te tiʻaraʻa taʻata o Mōte, ʻo vai hoʻi au. Te piti o te ʻāpeʻeraʻa, o te ʻōtoheraʻa, tei niʻa ia te parau ē, ʻo vai paʻi ia te Atua, ʻo vai paʻi ia tāʻu e, ʻo vai tō ʻoe iʻoa, ʻo vai paʻi tāʻu e parau, e faʻaʻite atu i ʻĪteraʻera, e faʻaʻite atu i ʻAifiti. ʻUa ʻite tuatāpapa atoʻa mai tātou te reira, i roto i te hepetoma tā tātou i rātere mai. I ananahi nei, ʻua tuatāpapa, ʻua taiʻo mai tātou Exodo te pene 4. E hau atu ā i roto i teie uiraʻa, mai te peu paʻi ē, mai te peu paʻi ē, e parau au ē nā Iehova. ʻO vau, nā Iehova i tono mai iāʻu, e mai te peu paʻi e paʻi rātou i tiʻaturi mai. Hōroʻa mai nei te Atua te mau tāpaʻo, hōroʻa mai nei te Atua te mau mauhaʻa atoʻa, nā roto ia i teie rāʻau i riro mai ʻōfī, nā roto atoʻa i teie rima tei riro ei rēpera, mai te hiona ra i te huru. Teie nei rā, i roto i te feruriraʻa o te Atua, teie nau tāpaʻo toʻopiti e ravaʻi. E ravaʻi nō rātou, nō te mau tīaʻi, nō te mau ʻĪteraʻera e nō ʻAifiti, i te haʻapāpūraʻa ē ʻo Ietu, ʻo te Atua hoʻi tei tono mai nei iā Mōte. Mea ʻere ʻo Mōte, mea haere noa mai nō roto noa mai, nā niʻa noa, nā niʻa noa i tōna tiʻaraʻa, ʻaita rā. Teie nei rā, ʻua faʻanaho atoʻa te Atua te toru o te tāpaʻo, te toru o te tāpaʻo, e mai te peu noa atu ē tā rātou i tiʻaturi. Terā rā, ʻaita atoʻa Mōte i faʻaea noa iho, haere atoʻa mai Mōte i te vāhi paruparuhia e ana, tē nā ʻō ra i te mau ʻīrava tā tātou i taiʻo nei ananahi nei, e pene 4 i te ʻīrava 10, e reo maromaroʻa e te maumau tō Mōte. E taiʻo paʻi ia tātou te reira huru, te tātaʻi vāhi e fifihia ra Mōte, e ʻua pāhono atoʻa te Atua, nā vai hoʻi poiete i te vaha? Inaha e tuʻu atu ʻoe tō ʻāʻana ia ʻĀrona i pīhaʻi iho iā ʻoe. ʻUa riro atoʻa ia ʻo ʻĀrona, parau paʻi tātou e huri parau, e ʻauaha mātāmua ia tā tātou e nehenehe e ʻite atoʻa i roto i te parau nā te Atua. Teie nei, i te Atua, hōroʻa te Atua te mau mauhaʻa, hōroʻa te Atua te ʻōpuaraʻa, hōroʻa te Atua te manuiaraʻa te mau mea atoʻa, e te uiraʻa rā, e aha tā tātou pāhonoraʻa i au teie uiraʻa? E roa noa ia tātou te tahi mau ʻapeʻaperaʻa, mau ʻōtohetoheraʻa, ʻaore rā, e pāhono tātou, teie au, tōʻu Atua, ʻa tono ʻoe iāʻu. Ā, teie te tahi mau manaʻo tā tātou e ʻāparau nei ananahi. ʻOia, māuruuru maitaʻi e te ʻorometua Herehia i te faʻahaʻamanaʻoraʻa mai i teie mau tumu parau atoʻa tā tātou i hiʻo mai inanahi nei. Nō reira, tā tātou tumu parau i te poʻipoʻi ʻāpī, te poʻipoʻi ʻāpī nei, maoti rā te parau ia nō te peritomeraʻa. Parau nō te peritomeraʻa. Tā tātou ia tumu parau tā tātou e hiʻo mai i te poʻipoʻi ʻāpī. Teie nei, i muri aʻe paʻi tō Mōte e auraro aʻe paʻi i te Atua, i te haʻamataraʻa tōna tere i ʻAifiti, mai te mea rā ē, tē ʻimi nei te Atua ʻia pohe ʻoia. ʻIa hiʻo anaʻe mai tātou i roto i te pene parau, Exodo pene 4, ʻīrava 24, 25. Te uiraʻa, e te ʻorometua Noho, nō te aha? E nehenehe ʻoe e taiʻo roa mai tā tātou ʻīrava, e hōroʻa mai ai te tahi pāhonoraʻa nō tātou. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru. Tē nā ʻō ra tō tātou ʻīrava i ʻō nei ē. Tē mai tātou mai te ʻīrava 20 haere mai ē. Tē nā ʻō ra tō tātou ʻīrava ē, ʻua rave ihora Mōte i tāna tamahine, i tāna puʻe tamariʻi tamāroa, ʻua tuʻu ihora i niʻa i te ʻāteni, e ʻua hoʻi maira i te fenua ra ʻo ʻAifiti. ʻUa rave atoʻa Mōte i te rāʻau a te Atua i tāna rima. E ʻua nā ʻō maira Iehova iā Mōte, ʻia tae faʻahou ʻoe i ʻAifiti ra, e rohi E ʻere hoʻi ʻoe i te rave i te mau tāpaʻo atoʻa i mua i te aro o Faraō, tāʻu i tuʻu atu i tō rima na? E faʻaʻetaʻeta rā vau i tāna ʻāʻau, e ʻore ʻoia e tuʻu i te mau taʻata nei. E nā ʻoe e parau atu ia Faraō, tē nā ʻō mai ra Iehova, e tamaiti nāʻu ʻĪteraʻera, ʻo tāʻu ia matahiapo. Teie tāʻu parau iā ʻoe, e tuʻu mai ʻoe i tāʻu tamaiti ʻia haʻamori mai ʻoia iāʻu, e ʻia ora ʻoe ʻia tuʻu mai iāna. Inaha, e rave pohe roa vau i tō tamaiti, tō matahiapo ra. ʻĪrava 24, e tae aʻera i te vāhi tīpaeraʻa i te ʻēʻa tiʻa, ʻua fārerei mai ra Iehova iāna. E ʻua faʻahua rave mai iāna ʻia pohe. ʻUa rave ihora Tipora i te pipi ʻoiʻoi, ʻua ʻoti ʻē ihora i te ʻiri mua o te tamaiti nāna ra. E ʻua faʻaruʻe ihora i tāna pae ʻāvae, e ʻua nā ʻō aʻera, e tāne toto ʻoe nāʻu. ʻUa tuʻu mai ra ʻoia iāna ʻia haere, nō te piritome hoʻi i parau ai ʻoia, e tāne toto ʻoe. ʻUa parau na Iehova ia ʻAʻarona ē, e haere ʻoe i te mētēpara ra e fārerei atu ia Mōte. Haere atu ra ʻoia e fārerei atu ra iāna i te mouʻa ra o te Atua, e ʻua hoʻi mai ra iāna. ʻUa faʻaʻite mai ra Mōte ia ʻAʻarona i te mau parau atoʻa a Iehova, ʻo tei tono iāna ra, e te mau tāpaʻo atoʻa tāna i parau mai ra iāna e rave. Teie nei tē ʻite ra tātou i ʻō nei i roto paʻi i teie ʻāʻamu, mai tā ʻoe e parau ihora taeaʻe Nevada i te taime e fāriʻi ai ʻoia i te rāpiʻiraʻa. Noa atu ā ia ʻua tupu te ʻōtoheraʻa, teie taime ʻua māramarama ʻoia e ʻāpeʻe te Atua. Tei roto ia i terā manaʻo i teie taime ē, ʻua māʻitihia Mōte nō te haere faʻaora ia ʻĪteraʻera. Teie nei rā, tē vai ra hōʻē vāhi e fifi ra i ʻō nei, nō te aha, nō te mea e au iāna ʻia tiʻa atu i mua ia Faraō. Teie nei, ʻua piʻihia ʻōna ei tiʻa nō te parau fafau, ʻaore rā ei tiʻa nō te fafauraʻa a te Atua, nō te faʻaauraʻa faufaʻa a te Atua. E aha terā faʻaauraʻa? Faʻaauraʻa ia i faʻaauhia i tōna hui tupuna ia ʻAperahama. E tē ʻō na tātou i te reira ʻīrava i roto i te Tenete i te pene 17 i te ʻīrava 14. ʻO te reira tā tātou tumu parau i te poʻipoʻi, i parau i te parau nō te piritome. Tenete i te pene 17 i te ʻīrava 14. E te tamaiti piritome-ʻore-hia ra, ʻo tei ʻore i piritomehia i te ʻiri mua i tōna ra tino, e faʻataʻa-ʻē-hia ʻoia i tō rātou ra. ʻUa hapa ia i te faufaʻa nāʻu nei ia nā reira. Terā te haʻapāpū mai ra ia tātou i ʻō nei ē, ʻōna iho ʻo Mōte, tei roto ʻōna i te faʻaauraʻa faufaʻa a te Atua, e au iāna i haere tiʻi i te nūnaʻa o te Atua i ʻAifiti, ʻia faʻahoʻi mai, ʻia tātara mai rāpae. Teie nei ʻōna iho e tōna ʻutuāfare, ʻaita paʻi ia teie ture nō te parau tātou ē, ʻaita ʻoia i faʻaō atoʻa i tōna ʻutuāfare i roto i te parau nō te ture o te faʻaauraʻa faufaʻa. E te reira ia te mea tā tātou i ʻite ra i muri iho mai, e ui ia tātou, nō te aha paʻi te Atua e ʻōpua hinaʻaro e haʻapohe iāna, mea tē ʻite ra tātou ē te moʻaraʻa o te Atua, tē tītau ra ia te hōʻē auraroraʻa hope, te hōʻē auraroraʻa tāʻatoʻa. I reira tātou i ʻite ai ē, tē tono ra te Atua iāna e haere i ʻAifiti, i roto rā i terā tonoraʻa e haere ra, ʻaita paʻi ʻōna i faʻaō i tōna ʻutuāfare i roto i teie faʻanahoraʻa. I te mea hoʻi ē ʻua faʻaara na te Atua i teie parau, te tamaiti piritome-ʻore-hia, e faʻataʻa-ʻē-hia ʻōna. Terā rā, ʻua roaʻa te reira faʻanahoraʻa nā roto i tāna vahine, i te raveraʻa i te reira faʻanahoraʻa ē, ʻia nehenehe ʻia faʻaora atoʻa ia Mōte i roto i te parau nō te auraroraʻa i te faʻaauraʻa faufaʻa. Te tahi atu hoʻi, tā tātou e nehenehe e māramarama i roto i te parau i ʻō nei ē, hou paʻi tātou e nehenehe e tāvini i te Atua i mua i te mata taʻata, e faufaʻa nō tātou nā mua roa ʻia ora, ʻia ora i te reira tāviniraʻa i roto i te taʻata tātaʻitahi, ʻia ora i tōna faʻaroʻo, nehenehe ai te taʻata e māramarama ē, e aha ʻoe, ʻa faʻaʻite ānei ʻoe, nehenehe paʻi ia tātou nā mua roa ʻia pohe i roto i terā ʻevaneria, ʻia parau mau i roto i terā parau mau, nehenehe ai te tahi pae e tiʻaturi atu ai te reira. Te tahi ia manaʻo, tā tātou e nehenehe e tāpeʻa mai nō te tahi. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi e te ʻorometua Noho, nō te mau manaʻo atoʻa tā ʻoe i hōroʻa mai ra, te mau ʻīrava atoʻa tā ʻoe i taiʻo mai ra i mua ia tātou. E te ʻorometua Herehia, i ʻō nei, i roto paʻi i terā fifi e tupu nei, i terā taime i te haere ra a Mōte mā i te ʻēʻa tiʻa, e te fifi nei Mōte. Nō te aha, nō te mea tē vai ra terā tamaiti tāna, ʻaita paʻi i piritomehia. ʻIa taiʻo na mai tātou i te ʻīrava 24, 25, tē vai ra te reira fifi e tupu mai ra. E teie nei, ʻua ʻite te vahine, Tepora, i terā fifi, e nāna i rave mai i tāna tipi ʻoʻoi maitaʻi, e nō te tāpūraʻa i te ʻiri mua o teie tamaiti nei. Teie nei te tahi paʻi manaʻo, nō te aha paʻi teie ʻohipa, parce que ʻua tupu te reira ʻohipa, ʻāreʻa rā terā ʻiri ʻua tāʻuehia atu i mua paʻi i te aro o mea o Mōte, e tē parau nei paʻi te vahine a Mōte, e tē nā ʻō ra tōna reo, e tāne toto ʻoe nāʻu. E aha paʻi te auraʻa o te parau, e aha tāna hinaʻaro nei e faʻahaʻamanaʻo ia Mōte? Terā te tahi uiraʻa e te ʻorometua Herehia, mai te peu e nehenehe ʻoe e hōroʻa mai te tahi manaʻo. Māuruuru maitaʻi. ʻOia, māuruuru maitaʻi te Nevada. ʻIa rave te vahine ʻo Tepora, ʻia rave ʻōna te tahi, te tuhaʻa ʻohipa. E parau paʻi ia tātou ē, i roto i te ʻāʻamu, ia tātou i taiʻo i te mau ʻīrava. Parau paʻi ia tātou ē, e aha ia, e toe ʻo Mōte i māramarama te mau taʻahiraʻa i au ia rave. ʻUa māramarama ia ʻo Tepora i te mau taʻahiraʻa i au ia rave. Terā tātou, tē vai ra paʻi terā mau uiraʻa nehenehe e ui, i au te mau ʻīrava tā tātou i taiʻo mai. Teie nei ʻia faʻahiti ʻo Tepora e toto, e tāne toto ʻoe nāʻu, e tāne toto. ʻĪrava 26, tē nā ʻō ra, ʻua tuʻu atu ra ʻoia iāna, ʻia haere. Nā te peritome hoʻi i parau ai ʻoia ē, e tāne toto ʻoe. ʻUa riro te parau nō te toto, i roto i te parau nō te faʻaauraʻa, i roto i te faʻaauraʻa faufaʻa, tā te Atua i faʻaau i tōna pupu taʻata, mai te ʻōmuaraʻa, mai te ʻō ʻEtene, tae mai ia tātou i teie mahana atoʻa, nō te mea te toto o teie mahana, te toto ia o tō tātou Fatu Ietu Metia. ʻUa riro te toto ei mauihaʻa, ei faʻanahoraʻa faufaʻa mau, i roto i te faʻaauraʻa e faʻaauhia i te pupu taʻata o te Atua, e te Atua iho. E ʻō atoʻa mai i roto i te parau, nō teie e parau peritome, ia nā roto i te reo Hepera, Bereshit, Bereshit, ʻoia hoʻi te tāpūraʻa, te tāpūraʻa, e te nā rotoraʻa, i roto i te faʻaauraʻa a te Atua ia Aperahama i roto i te Tenete, tē vai ra terā Bereshit e parauhia ra, terā tāpūraʻahia te hōʻē ʻanimara, e te tuʻuraʻa hōʻē pae, hōʻē pae, te tahi pae, e parau paʻi te nā rotoraʻa, nā rōpūraʻa te Atua i teie mau mauihaʻa, teie mau pae toʻopiti, te haʻapāpūraʻa ia te Atua ē, terā te faʻaauraʻa tāʻu e faʻaau atu ia ʻoe e Aperahama. Teie rā, i roto i te faʻaauraʻa, tē hoʻi faʻahou mai nei, teie nei, i roto i te taʻo e faʻahitihia ra e Tepora, te mau taʻo, e tāne toto ʻoe nāʻu, e ʻere paʻi te tahi ʻohipa nā e parau nei. ʻOhipa riʻariʻa mau ā, terā rā, e ʻohipa nō te faʻahaʻamanaʻo ia Mōte, tē vai ra te tahi faʻaauraʻa, tē vai ra te tahi faʻaauraʻa, tei tapuhia mai te ʻōmuaraʻa mai. E ʻere noa atoʻa, mea tuʻu noa mai te Atua te faʻanahoraʻa mai te reira i te huru. Nō te mea i roto i te pene 3, tā tātou i taiʻo nei te roaraʻa o te hepetoma, ʻua faʻahiti faʻahou te Atua ē, terā Atua o Aperahama, o Itaata, e o Iakobo. Hoʻi faʻahou mai i roto i teie tuhaʻa tā tātou e taiʻo nei, te tāne toto ʻoe nāʻu, nō te peritome hoʻi. E te taime a rave ʻo Tepora teie taʻahiraʻa, nehenehe paʻi e parau ē, tē hinaʻaro nei ʻo Tepora e haʻapāpū i te Atua. Tē hinaʻaro nei ʻoe e faʻaau faʻahou, faʻaau, te faʻaauraʻa tōʻu ʻutuāfare, e ʻoe. Teie rā, i roto i te ʻāʻamu, ʻua ʻite tātou, ʻua ʻite tātou. I te parau mau, i roto i te puta Tenete, i roto atoʻa te puta Revitito, e ʻere nā te vahine e rave i te taʻahiraʻa, nā te metua tāne hoʻi e rave. Teie nei, i roto i teie, e tāne toto, ʻua tāʻue ʻoia te vāhi i te pae ʻāvae o teie tuhaʻa, te ʻiri mua, i te pae ʻāvae o Mōte, nō te parauraʻa e tāne toto ʻoe nāʻu. Terā tōna auraʻa, tē hinaʻaro nei au e faʻaau faʻahou te faʻaauraʻa, haʻapāpū te faʻaauraʻa e te Atua. Nō te mea, tei roto tātou i te ʻōpuaraʻa a te Atua. ʻIa nehenehe rā tātou e faʻaau faʻahou te faʻaauraʻa. E ʻua ʻite mai tātou i muri mai i te mau ʻīrava, mai te ʻīrava 21 tae atu i te ʻīrava hopeʻa. ʻUa ʻite tātou ē, e ʻiriti marū roa te mau ʻūputa i mua ia Mōte, ʻia au te arataʻiraʻa a te Atua. E parau paʻi tātou mai tā te ʻorometua noa e faʻahiti ra, tē vai ra te mau ʻohipa tā tātou e au ʻia rave. E mai te peu e piʻi te Atua ia tātou, Hōroʻa te mau mauhaʻa ia tātou. Noa atu ā tē vai ra te mau ʻohipa e ʻapeʻape tātou, ʻaore rā, tā tātou e hinaʻaro faʻahou ra i te Atua, parau paʻi ia tātou ē, mai te peu e vaiiho tātou i te Atua e faʻanaho, tē vai ra te mau ʻohipa i roto i tō tātou oraraʻa, e au ʻia faʻatītīʻaifarohia. Mai te peu ē ʻua ʻite tātou ē, e au iāʻu ʻia rave tātahi taʻahiraʻa. ʻAita rā tātou i rave, nehenehe tō tātou e fifi, mea tāmau te Atua i rave. ʻIa taiʻo nei tātou tā tātou mau ʻīrava, te tamaiti hopeʻa, te tamaiti ʻāpī roa. E ui paʻi ia tātou ia, e terā mau matahiapo, te mau tamaiti matahiapo, ʻaore rā, mau tamariʻi matahiapo a Mōte. Mea nāfea? Teie, ʻua faʻahiti mai tā tamaiti hopeʻa, ʻaita i rave atu ra te peritome ra. Te raveraʻahia ra terā, e parau paʻi tātou, ʻua tiʻamā paʻi ia Mōte, tōna ʻutuāfare, ʻa ʻĀrona atoʻa, i mua i te aro o te Atua. Nehenehe atoʻa te reira e riro ei hiʻoraʻa nō te pupu taʻata nō ʻĪteraʻera e vai ra i ʻAifiti, ā? E teie ʻutuāfare haere mai ra i ʻAifiti, ʻua faʻaau hoʻi rātou tā rātou faʻaauraʻa, ʻua tāpū hoʻi rātou tā rātou faʻaauraʻa e te Atua. Mea rahi roa te mau haʻapiʻiraʻa nehenehe e roaʻa mai i roto i teie taʻahiraʻa, e ravehia e teie metua vahine. Māuruuru maitaʻi tō ʻorometua Herehia, nō te mau manaʻo atoʻa tā ʻoe e hōroʻa mai ra, mau pāhonoraʻa maitaʻi roa tā ʻoe e hōroʻa mai ra i mua ia tātou. E hoʻi mai ā tōʻu manaʻo i niʻa iho i teie ʻohipa i ravehia. Mai te mea rā, ʻia ʻite anaʻe tātou i te hōʻē mea maitaʻi, te au hoʻi paʻi ia tātou ʻia rave, e ʻaita i ravehia, e ʻere ia te reira te mea maitaʻi i mua i te aro o tō tātou Atua. Te ʻohipa ia e tupu nei i ʻō nei. I te mea hoʻi ē, pāpū maitaʻi ia tātou ē, ʻua ʻite Mōte i teie mau faʻanahoraʻa, ʻaita rā ʻoia i rave hope roa i teie faʻanahoraʻa nō te peritomeraʻa, nō te mea haʻapāpū maitaʻi ra tā tātou ʻīrava ē, ʻaita terā mea ʻāpī aʻe, terā tamaiti ʻāpī aʻe tā Mōte mā i peritomehia. E te reira ia te mea toe ai, i te vai ra ia Mōte, ʻia rave. I te mea hoʻi, ʻua ineine roa te merahi i te haere mai nō te haʻapohe, i te mea hoʻi, ʻaita terā tuhaʻa i ravehia. Nāhea ʻōna e nehenehe e haere i ʻAifiti, nō te raveraʻa i te tahi tuhaʻa tā te Atua e hinaʻaro ra iāna, e inaha hoʻi, ʻaita i roto i tōna ʻutuāfare, ʻaita paʻi ʻāfaro ra te faʻanahoraʻa, e te faʻaauraʻa i faʻaauhia i tōna mau tupuna ia ʻĀperahama mā, ʻia ravehia terā tuhaʻa. Mai te peu ē ʻaita ʻōna i rave terā tuhaʻa, te uiraʻa e tō ʻorometua Noho. E nehenehe ānei te Atua e haʻamaitaʻi mai te reira? ʻIa ʻore paʻi terā tuhaʻa ʻia ravehia. Nō te mea tē tāpū ra te reira i terā faʻaauraʻa i faʻaauhia paʻi ia ʻĀperahama mā. Nō niʻa iho i te parau nō te peritomeraʻa, ʻia ʻore paʻi ʻoia i rave i terā tuhaʻa. Nehenehe ānei te Atua e haʻamaitaʻi mai iāna i roto i tōna tere? Māuruuru maitaʻi taeaʻe Nevada. E pāpū maitaʻi te pāhonoraʻa, mai te peu ē i te ʻōmuaraʻa e te hinaʻaro te Atua e haʻapohe, e aha atu ā paʻi ia mai te peu ʻahani ʻōna ʻaita i rave. E pāpū hoʻi ia e pohe, ā? Te haʻapiʻiraʻa rā tā tātou e nehenehe e tāpeʻa mai ʻō nei. E te tahi mau taime anaʻe mai te ʻāʻau o Mōte, ʻua ō mai paʻi te ʻāʻau, parau tātou e te rave māmāraʻa i te parau o te ʻohipa tā te Atua i vaiiho mai i roto i tō tātou rima. Te rave māmāraʻa i roto i te parau, te rave māmāraʻa i roto i te ʻohipa, rave māmāraʻa i roto i te mau faʻanahoraʻa, tā tātou paʻi e manaʻo ra ē, e aha ia, nō teie noa aʻe ia ʻohipa, ʻaita te ʻirimaʻi i tāpūhia ra ē, ʻite hoʻi ia e ō, ʻite hoʻi ia e maitaʻi i te ʻohiparaʻa. I reira tātou i ʻite ai ē, te tahi mau taime anaʻe i roto i tō tātou oraraʻa i te mau mahana atoʻa, tē vai ra te tahi mau faʻanahoraʻa tā tātou paʻi e vahavaha nei, tā tātou paʻi e manaʻo ra ē, ʻaita faʻahou rā mai te reira i teie mahana. E riro ai, ʻua roaʻa atoʻa ia Mōte te reira huru feruriraʻa. Nā ʻō hoʻi ʻōna i teie ʻohipa ra, ʻua tupu i te tau tōʻu mau hui tupuna, ʻaita faʻahou ā ia te reira i teie mahana. ʻIa hiʻo maitaʻi rā tātou i roto i te ʻāʻamu, terā Atua i parau ia ʻĀperahama, tō Atua nei e parau mai ra ia Mōte i teie taime. E i roto i te paruparu, parau tātou, i roto i te taoʻa ʻore o Mōte i teie taime, i roto i te haʻafaufaʻaraʻa i te mea i hōroʻahia mai i te tahito ra. Nā tāna ia vahine, e ʻere hoʻi tāna vahine i te ʻati ʻĪteraʻera, e ʻere atu ā nā te vahine e rave i te reira, e terā rā, e ʻati Mitiana teie vahine. Nō te mea rā ē, ʻua mātau ʻoia i te ora, ʻua faʻaoti ʻoia e faʻaau i tōna oraraʻa i te Atua o te ʻati Hepera, te Atua o Mōte, teie taime ʻua riro ia ʻōna ei taʻata teie tē faʻahiroʻa ra ia Mōte, i roto i te ʻohipa tāna e rave i te parauraʻa iāna ē, ʻa hiʻo maitaʻi tā ʻoe ʻohipa e rave ra, ʻaita paʻi e tano roa ra. Teie nei manaʻo noa hoʻi ē, ʻaita, nehenehe e rave noa mai terā i te fifi. Nā ʻō mai nei te ʻīrava ē, faʻahou mai ra te Atua iāna, nō te haere mai e haʻapohe iā Mōte, ā. Teie nei nō te faʻaʻite noa atoʻa ia tātou i teie mahana, i roto i te Iakobo i te pene 4, tē parau ra paʻi Iakobo, tē ʻite i te mea maitaʻi ʻaore i rave, ʻua riro ia ei hara nāna. Nō te mea e aha te hara? Te hara, ʻo te ʻōfatiraʻa i te ture a te Atua. Ioane 1 i te pene 3 i te ʻīrava 4. Teie nei i ʻō nei, te hara e ʻere te ʻōfati noa raʻa i te ture a te Atua, ʻo te haʻavare ʻite atoʻa ra i te rave i te mea maitaʻi. E te tahi mau taime anaʻe, tē faʻahaʻamanaʻo mai ra te ʻāʻamu ia tātou ē, i mua i te moʻaraʻa o te Atua, i mua i te hanahana o te Atua, ʻeiaha ʻoe e haʻariro iā ʻoe, mai te mea rā e nehenehe paʻi ʻoe e roro i te faʻanahoraʻa a te Atua. Nō te reira e parau ra ʻoe ra ē, ʻahani ʻoia i tīpaʻe i terā e fifi Mōte, ā. Nō te mea i te ʻōmuaraʻa, ʻaita te Atua e faʻatiʻa, ʻahani ʻaita rā, ʻaita te Atua e tāpapa mai nō te haʻapohe iāna. Nō te mea, ʻua manaʻo Mōte e nehenehe ʻōna e haere noa i roto i terā faʻanahoraʻa tā te Atua e tiʻi i te nūnaʻa o te Atua, nā ʻō mai nei te Atua, ʻaita, e rave ʻoe i te reira nā mua, hinaʻaro vau i tō ʻoe ʻutuāfare nā mua, ʻia paremo i roto i tāʻu faʻaauraʻa faufaʻa. Māuruuru i te Atua tei ʻohipa mai nā roto mai i tāna vahine, i te parau ra e tāne toto ʻoe nāʻu. Hou rā e parauhia e tāne toto ʻoe nāʻu, e au paʻi te faʻanahoraʻa ʻia ravehia. Teie nei te tahi mau taime nā ʻō tātou ē, nō te aha paʻi e rave roa mai te reira? ʻEiaha i te ʻāpī. ʻAita hoʻi nō tā, nehenehe e, tei te parau mai, tā te Atua e parau mai, e rave noa tātou mai terā. Terā i parauhia nō te peritome, ʻaita i parauhia mai iāʻu, ʻua parauhia iā Aperahama. E ʻere ia i tōʻu tau faʻahou tēnā. Nō te faʻaʻite noa ia tātou ē, te mea i pāpaʻihia, ʻeiaha e tāviri. ʻEiaha atoʻa tātou e ʻoʻomo mai te tahi mau feruriraʻa, parau paʻi vau ē, feruriraʻa mea paʻi, terā parau paʻi terā mea, ʻevaneria hoʻopātei, ā? ʻEiaha paʻi ʻoʻomo mai te reira mau mea i roto i te parauraʻa, ʻaita, terā atu i te matahiti 2000 ra, ʻua taui ʻōna i teie mahana, nehenehe e ʻimi riʻi paʻi i terā taui. ʻAita paʻi e tauiraʻa i te roto hōʻē faʻanahoraʻa maitaʻi e ʻua fāriʻi i te parau a te Atua. ʻEiaha rā e taui noa nō te mea tē hinaʻaro ra ʻoe e faʻatiʻa i tā ʻoe mau peu haʻapaʻoraʻa ʻore. Te ʻohipa riʻi e tupu ra i ʻō nei. E tē faʻahaʻamanaʻo noa mai ra te Atua ia tātou ē, eʻita ʻōna e roaʻa i te haʻavarehia. Noa atu rā e te reira faʻanahoraʻa, ʻohipa mai te Atua nā roto i tāna vahine iā Tipora, nō te raveraʻa i te faʻanahoraʻa, e te auraroraʻa, te faʻanahoraʻa a te Atua, e ʻite ra tātou ē, ʻaita te faʻaauraʻa faufaʻa a te Atua i taui, inanahi ra, teie mahana, a muri noa atu. Māuruuru, māuruuru maitaʻi e te ʻorometua Noho, nō teie mau haʻapiʻiraʻa, te mau parau nehenehe roa, tā ʻoe e hōroʻa mai ra i mua ia tātou, ā. E te ʻorometua Herehia, i roto atoʻa i te Faufaʻa ʻĀpī, ʻia paraparauhia te parau nō te peritome, mai te mea rā i roto i te tau o Petero mā, Pauro mā, ʻia haere mai paʻi i te mau ʻĒtene, ʻia fāriʻi mai rātou i te parau mau nō te faʻaau i roto i te ʻĒtārētia, mai te mea rā, tē faʻahepohia ra paʻi te reira mau taʻata, e ʻia peritome atoʻahia rātou. Teie nei, e aha te tahi manaʻo tā ʻoe e nehenehe e parau mai, i niʻa iho i terā faʻanahoraʻa e ravehia ra nō te faʻaauraʻa mai roto i te ʻĒtārētia? Māuruuru. ʻOia, māuruuru maitaʻi e te taeaʻe Nevada, te tahi noa manaʻo poto noa i roto i teie, te tuhaʻa tā ʻoe e ani mai nei, tuhaʻa rā teie Faufaʻa ʻĀpī. ʻUa ʻite atoʻa tātou ē te mau ʻĀti Iuta, terā rātou ʻua tāʻamu atoʻa rātou i roto i te mau peu tumu. ʻO tā te Atua atoʻa i faʻahiti ʻē na, e ʻere faʻahou te peritome ʻiri tāʻu e hinaʻaro ra, terā rā peritome ʻāʻau. E ʻua faʻahiti atoʻa ra ʻo Ietu i teie taime, te taime a ora mai ʻo Ietu i roto i tāna tāviniraʻa, i roto atoʻa hou ʻa pohe ai. ʻUa faʻahiti atoʻa ʻo Ietu ē ʻua riro atoʻa teie toto, tōʻu toto, ei faufaʻa ʻāpī. ʻUa riro paʻi ia teie mau tauiuiraʻa, i roto noa ia te Metia, i roto i te fāriʻiraʻa i te Atua, i roto i tō tātou ʻāʻau. Hōroʻa mai tātou i te hiʻoraʻa atoʻa, i roto i te parau nō te ture a te Atua. Tā te Atua iho i pāpaʻi i tōna rima, i niʻa i teie nā papa ʻōfaʻi. Te hōʻē taime ʻua parau atoʻa te Atua ē, e taua pāpaʻi faʻahou i niʻa i te papa ʻōfaʻi, terā rā, e pāpaʻi au i roto i tō rātou ʻāʻau. Tē vai ra te tahi tauiraʻa, tē vai ra te tahi parau paʻi ia tātou ē, faʻaauraʻa ʻāpī, faʻaauraʻa ʻāpī tātou e tō tātou Atua. I roto i te puta ʻOhipa, te pene 15, te ʻohipa i tupu i te ʻĒtārētia, i te tau o te mau ʻāpōsetolo, tē vai ra te mau ʻārepurepuraʻa, ʻua riro roa paʻi e te parau nō te peritomeraʻa, e parau paʻi tātou i passeport, paʻi i au, paʻi i roto i te ʻĒtārētia. ʻAore rā hau atu ā, ʻia riro paʻi e te peritomeraʻa i terā ra tau, Ei passport paʻi ʻia ora tātou i roto i te ora mure ʻore, ʻia ō tātou i roto i te ora mure ʻore. Tā te mau ʻāpōsetolo, tā Pauro e Petero atoʻa e haʻapāpū maitaʻi ra ē, e ʻere faʻahou paʻi mai te reira. Nō te mea tei roto tātou te faufaʻa ʻāpī, tei roto tātou te faʻaauraʻa ʻāpī, te toto o Ietu, te toto o Ietu ʻo tei maniʻi nō tātou pāʻatoʻa. Te mau ʻāti Iuta, te mau ʻāti Hereni, te mau taʻata atoʻa tō teie nei ao, nō tātou pauroa teie parau. Teie nei rā, teie tau, tā tātou e ora nei te parau nō te piritomeraʻa, tei niʻa ïa terā parau te māraʻa, nō te hygiène, te tau tā tātou e parau nei. ʻAita faʻahou rā terā parau ē, ʻaita anaʻe tātou i piritomehia, ʻaita vaiihohia terā mau mea, ʻaita faʻahou terā mau mea e vai nei i teie mahana. E aha rā te ʻohipa i tītauhia mai ra tātou? Te review ïa i tō tātou oraraʻa, nō te mea ʻua ʻite te Atua i tō tātou huru, ʻua ʻite te Atua i tō tātou ʻāʻau, ʻua ʻite te Atua. E pau tā Mōte e huna paha teie ʻohipa e tupu ra i tōna ʻutuāfare. ʻUa ʻite pāpū ra te Atua e aha te ʻohipa e tupu ra, e aha te fifi e vai ra. ʻUa ʻite atoʻa te Atua e aha te fifi e vai ra i roto i tōʻu ʻāʻau, i roto i tō tātou ʻāʻau. Terā e paraparau atoʻa mai te Atua, nā roto i te mana o te Vārua Maitaʻi, e au ia tātou ʻia taui i te mau mahana atoʻa, ʻia nehenehe atoʻa tātou ʻia ʻē i te tahi ʻē pāpū i te Atua, nā roto i te faʻaʻāfaroraʻa i tō tātou mau oraraʻa, i roto i te tāviniraʻa i tō tātou Atua. Terā te tahi mau manaʻo, taeaʻe Nevada, māuruuru. Māuruuru, māuruuru maitaʻi e tō ʻorometua Herehia, māuruuru atoʻa i tō ʻorometua Noho, i roto i teie haʻapiʻiraʻa tā tātou i rātere mai i teie hepetoma taʻatoʻa, te parau hoʻi ïa nō te Atua mana hope, teie atoʻa Atua fātata roa i te taʻata nei, ʻaita ʻoia e faʻaruʻe ia tātou, tei pīhaʻi iho ʻōna ia tātou i te mau mahana atoʻa o tō tātou oraraʻa, nō reira, rau noa atu ā te mea tā tātou e rave nei, tē aroha noa mai nei ā te Atua ia tātou, mai tāna i aroha atoʻa ia Mōte. Nō reira, ʻia riro te mau haʻapiʻiraʻa atoʻa tā tātou i hiʻo mai i teie hepetoma taʻatoʻa, ʻia riro te reira ei tauturu, ei faʻaitoitoraʻa ia tātou tātaʻitahi, e faʻaroʻo mai nei i te mau haʻapiʻiraʻa atoʻa. Nō reira, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia ʻoutou pāʻatoʻa, e faʻaroʻo mai ra, ʻoutou atoʻa i mātaʻitaʻi mai i teie mau haʻapiʻiraʻa atoʻa tā te Atua i hōroʻa mai, ʻia nehenehe te reira e riro ei tauturu ia tātou pauroa. Nō reira, terā hoa here mā, ʻia maitaʻi roa tātou i teie hepetoma tā tātou e rātere atu nei, ʻia tauturu e faʻaitoito mai ā te Atua ia tātou, i roto i tō tātou oraraʻa nei. Nō te pūʻohuraʻa i tā tātou faʻanahoraʻa, faʻahoʻi na vau i tō tātou pureraʻa hopeʻa, i tō tātou ʻorometua Noho, nāna e faʻaoti mai i tō tātou pureraʻa. Nō reira, ʻia maitaʻi roa tātou i te aroha o te Atua. Pure tātou i te Atua. Tō mātou Metua here, māuruuru nō te taime tā mātou i tiʻa iho nei, i roto i te tuatāpaparaʻa i tā ʻoe parau, e ʻia riro teie parau e māʻa aʻe nā mātou, nō te faʻaitoito i tō mātou faʻaroʻo i te anotau hopeʻa, e nāhea rā mātou ʻia rēni i tō mātou haereʻa, e tāpae atu e mātou i te vāhi tā ʻoe e fafau ia mātou, terā raʻi ʻāpī, e terā fenua ʻāpī. Haʻamaitaʻi mai ia mātou pāʻatoʻa, tāmā i tā mātou hara i roto i te iʻoa moʻa o Ietu. ʻĀmene.